Hello everyone, welcome to the channel. My name is Georgia and today I'm going to be watching episode 8 of The Gifted. So last episode it was Korn's episode and we found out what his potential is. He doesn't sleep. I say we found out what his potential is, but I'm not 100% sure if it actually is. I think his potential is that he just doesn't sleep. I think there's more negatives to it than pros. Like, it's not really a cool potential because I don't see how this would be useful. The only good thing about it is that he has more time to do stuff. But I think there's a lot of drawbacks on it, like to do with mental health and feeling lonely, and it's just a bit of a nothing potential really. He's just awake all the time and that's it. I don't see how this would be useful in any way, but I felt so bad for him. He seems to be getting knocked back throughout this whole show. Has there even been a nice moment for Korn ever? He got rejected by Claire, he got completely manipulated by Koi, nearly got expelled. I hope there's some good times ahead for him because he seems to have been going through it. What I'm really interested in though is Bang's potential and Mr. Pom. Bang used his potential and Mr. Pom to not expel Korn, and it didn't seem like Mr. Pom knew. But then at the end of the episode, when he asked Bang whether he's discovered his potential yet, Bang said no, and he ticked him off anyway. So he knows he has a potential, but how does he know? And this episode, based on the preview, it looks like it's not person-centric. It looks like it's surrounding the whole class. Maybe they're sitting exams, and it looks like there's going to be some investigation into the secret of the school. So I am so excited because this is the mystery we're all here for, and I need to know what happened in this damn school. If you want to watch my uncut reactions to The Gifted, the link to the Patreon page will be in the description below. Leave a like if you enjoy, and let's get into episode 8. คนเรามักจะจำแต่เรื่องร้ายๆได้มากกว่าเรื่องดีๆแล้วพอวันหนึ่งเราก็ต้องการกำลังใจแต่สิ่งที่สำคัญคุณจะต้องไม่หยุดเดิน What are the bad things? ได้เป็นตัวท็อปแน่นอนครับ แม้แต่ปาวเรศอย่างนั้นเหรอ เขายังไม่ได้บอกอะไรผมมากครับรู้สึกได้ว่าเขาได้เจอศักยภาพของตัวเองแล้ว You feel it. ปอมครับ Does that mean he remembers? ว่าเขาพิเศษกว่าปุณ Oh. หรืออาจจะพิเศษกว่าวัสุธรด้วยซ้ำครับ I think he's the most extraordinary. ถ้าอย่างนั้นผมจะคอยดูนะ Oh, Wave's not gonna like that. ดูไร้สาระไปป่ะศักยภาพของมึงมันอาจจะแบบว่า Oh, that worked. เฮ้ยจิ๊บด้วย Oh my god. You have to have a lot of trust in him for him to exercise his potential. พอแล้วนะไอ้เชี่ยโคตรโกง ศักยภาพของเราอ่ะต้องทำ2 อย่างพร้อมกัน 1. ต้องจับตัว 2. ต้องรู้สึกชีพจรอีกฝั่ง สรุปก็คือว่าทำอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้จู่ๆกูแค่นึกขึ้นมาว่าทำไมห้องเราแม่งอภิสิทธิ์เยอะจังวะแปงอย่าเพิ่งซีเรียสกับเรื่องนี้เลยดูอย่างโอมดิมันไม่เห็นเครียดอะไรเลย This trio really reminds me of the trio in Harry Potter. ให้นักเรียนกิฟทุกคนไปรวมตัวที่หอประชุม การสอบกลางภาคกำลังจะเริ่มต้นขึ้น Oh, there is one. No warning. That's very sucky of you, Mr. Pom. Wait, it's the evening. Who does exams in the evening? พอนี่ว่าและผมภูมิใจในพวกคุณมากๆรวมทั้งคุณด้วยปาวเรศ Whoa, why are you singling him out? ในวันนี้พวกคุณมีสอบมิดเทอมพิเศษI'm wondering why Wave hasn't said anything yet. I would have thought that he would rat him out instantly. มีความลับที่คนธรรมดาจะรู้ไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะขออะไรก็ได้จากผม1 อย่างจะขอให้เด็กในคลาสกิฟต์ออกจะได้ไหมครับ Of course he'd ask something like that. เอาเป็นว่าผมขอให้คุณทุกคนตั้งใจทำข้อสอบ So maybe he will comply. ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ Oh god, I would have been so down for an exam like this. A mystery. This is so my vibe. วันแข่งขันเคมีโอลิมปิกที่เสียชีวิตอย่างลึกลับของการจะสื่อสารอะไรบางอย่างก็เป็นได้ They got a live recreation of it. Oh my god. This is cool. I like this.
วุ่นวายอย่างที่ทุกคน Yeah, ได้เห็นว่านี่คือข้อสอบ obviously. ที่ใช้ในการสอบมิดเทอมครั้งนี้และครูขอย้ำอีกทีว่าทุกคนมีเวลาในการทำโจทย์นี้ถึงเที่ยงตรงเท่านั้นนะก็อยู่ในกระดาษของทุกคนละนักเรียนทุกคนสามารถตอบคำถามผ่านวอลที่ให้ไปได้เลยนะ What is the question? And is this a real story? วันนี้คือ A ห้อง 4/1 เป็นนามสมมุติ Oh my god, there's a points board. เอโดนรายาพิษ ไม่ได้หมายความแค่หอประชุมใช่ไหมคะ I love that she's wearing her glasses now. ว่าแล้ว She truly learned a lesson from her episode. เว้ยบอกพวกมึงจะได้ Oh my god, the twins. They actually spoke. When is their episode? ห้องแลบเขาโดนแกล้งหมดเนี่ยขยะเต็มไปหมดเลยอะน่าใช่ คนร่วมทำโครงการวิจัยด้วย นางสาว วิภาวี คนนี้แน่เลยวะมีรูปคู่ด้วยกันตลอดเลยอะน้ำตาล Miss Lada. กินมันได้ไหม Why would the school use a real story? นี่มันครูรัตดานี่ครูรัตดาเป็นที่ปรึกษาโครงการ เกรดของ A 4.00 ทุกวิชาเลย เฮ้ย มีของวิภาวีด้วย วิภาวีได้เกรด 2.3 Jealous of her, maybe? ใจจริงๆ ว่าทำไมทุกคนต้องเกลียดฉันขนาดนี้ เฮ้ย งั้นแสดงว่าต้องมีไดอารี่อันนี้อีกหลายใบ There must be an งั้นพวกเรา order. ช่วยกันหากล่องแล้วมารวมกันก่อน แต่ว่าคนที่สามารถเปิดตู้นี้ได้ ต้องเป็นคนที่รู้รหัสเท่านั้น หนักขึ้นเรื่อยๆ เพราะเหมือนไส้เนี่ยนะ แม้แต่ครูเองยังไม่สนใจเราเลย กูเกลียดมึงอีเอ Jesus กูจะฆ่ามึง กูจะฆ่าทุกคน เฮ้ย So it's Whippery writing these. นี่มันไม่ใช่ไดอารี่ของ A มันคือของวิภาวีต่างหากทำให้วิภาวีแค้น และตัดสินใจฆ่า A คนที่วางยาอีเอเนี่ย คืออีวิภาวี Whoa, that was such a big pointer. เราจะเหรียญรางวัลว่ะนี่น่าจะเป็นเหรียญรางวัล วิภาวีเป็นคนเอายาพิษใส่ที่เหรียญของนางสาวเอ Why was she biting the medal? จะต้องกินยาท้ายที่สุด เธอก็ทนไม่ไหว แล้วก็ไปขโมยยาพิษจะวางยาด้วยการให้เอทาน This is a real soap opera. คนที่ฆ่านางสาวเอก็คืออีวิภาวีนั่นเองค่ะ No points. So she poisoned her but didn't necessarily kill her? เราคิดว่าคดีมันไม่น่ามีแค่นี้อ่ะเมียจะให้พวกเด็กกินมาสืบทำไม Maybe Miss Lada had something to do with it? But why would the school still employ her if she did? แต่ก็รักษาได้อย่างรวดเร็ววีไม่ได้เป็นฆาตกร เพราะคนที่ชื่อเอยังไม่ตาย Oh! เธอมีพลังพิเศษ What is this on? Is this my laptop breaking or is this on the show? Oh, the body's gone. เริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 2 มิถุนา Did he just Google ได้ยิน it? เสียงประหลาดดังก็ออกมาจากหอประชุม That is not fair. ตอนนั้นเอง คนทั้งโรงเรียนก็ได้ยินเสียงเคาะท่ออะไรบางอย่างดังขึ้น ผู้คนก็เริ่มสังเกตว่ามีจังหวะบางอย่าง มันคือรหัสมอส จะได้คำว่า T A N K ว่าวิภาวีจะวางยาฆ่าคนทั้งโรงเรียน Look at them finishing each other's sentences. They're neck and neck now. เขาให้ส่งผมไปที่แทงน้ำใกล้ๆด่านฟ้าของโรงเรียน ก็จับวิภาวีได้ทัน เด็กทั้งโรงเรียน และรอดตายจากยาพิษของเธอแต่ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาโรงเรียนนี้ก็ได้ก่อตั้งคลาสกิฟต์ขึ้น She started the gifted program. นิชา กันนุลา เด็กกิฟต์คนแรกของโรงเรียนนี้ Wave 1. How old is Miss Ladder then? How was she a teacher there all those years ago? She doesn't look that old. สอบมิดเทอมก็จบลง But what happened to Whippery? เหตุการณ์ของพี่นิชาทำให้ผอ.ตัดสินใจแบ่งห้องตามเกรดของนักเรียนอย่างในปัจจุบัน เริ่มต้นมาจากเรื่องราวที่น่าเจ็บปวด แต่มันก็เป็นหลักฐานอย่างดีว่าเด็กกิฟต์อย่างพวกเราควรจะเดินหน้าไปทางไหน So that's the reason they have this ranked system because of the jealousy. But the jealousy still stands. In fact, there could be more resentment now because they're all มันจะจบ segregated. ลงด้วยดี จริงๆเหรอ แบง วิทยามันแปลกๆอะเมื่อดูข่าวเด็กตายจริงๆเลยอะ The dead kid is an A. It's Whippery. จบลงที่ไม่มีใครตายนะเว้ย Special. No way! It's still going? Yes! ตกตึกตายแล้วคุณรัตดาไปทันไม่ใช่หรอวะ
Oh my god. He's gonna confront her? ผมอยากรู้ว่าทำอะไรกับพี่วิภาวีครับ Oh my god. Bang has some balls. เท่ากับการที่กูฆ่านักเรียนไปคนหนึ่งเนี่ย Oh my มัน god. จำเป็นมาก Bang. เหรอครับ Wow. นิชา เธอขึ้นมาทำไม ครูสนใจแต่เด็กเก่งๆ ครูไม่เคยสนใจปัญหาของหนูเลยด้วยซ้ำ She raises a point. ครูถามมันดีกว่าว่ามันยังเป็นคนอยู่หรือเปล่า แค่แกมายืนอยู่ตรงนี้ได้ Okay, this is a bit far. จะกล้าเรียกตัวเองว่าคนอยู่ Is อี she กเหรอ going to kill her? หยุดนิชาทำไมนิชาหยุดนิชาอย่านะ Oh! This is why I do wonder what Miss Ladder's stance is on the gifted program, because we saw last episode that she brought in Koi to try and get information about the gifted program. So I don't actually know how much she knows about it, whether she agrees with it or not, because maybe she's actually not as bad as she seems. Maybe since that incident she's tried to change her ways and view everyone equally, because we saw in episode 1 that she was going to punish Bang and Nak the same until Mr. Bomb came in and said he's one of the gifted students. I think maybe she actually wants equality for everyone because she witnessed a girl die at the hands of a gifted student, so she's not actually for the gifted program. Maybe Miss Ladder isn't actually as bad as I thought. ทุกอย่างที่ฉันทำมันก็เพื่อโรงเรียนนี้ ไม่น่าเชื่อเลยนะเว้ยว่าคนอย่างมึงอ่ะจะทำทุกอย่างเพื่อชนะกู He literally didn't even think about that. โกงก็บอกว่าโกงนี่เฮ้ยไอ้เวฟพอ No. กูอยากรู้เหมือนกันว่าคนอย่างมึงอะจะขออะไรพอ ว่าอยากจะขออะไร ผมอยากรู้ว่าพี่นิชาฆ่าพี่วิภาวี ผมต้องการให้พวกคุณเห็นประเด็นที่สำคัญ Alright, let's hear this. จุดเริ่มต้นก็คือความอิจฉาริษยา ผมจึงวางระบบนี้ขึ้นมา เพื่อแยกเด็กเก่งออกจากเด็กอ่อน That does not make it better. ออกจากอันตราย ผมว่าเหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับ ถ้าครูรัตดา ถ้าโรงเรียน ปฏิบัติกับเด็กเท่าเทียมกัน ว่าบัวมันมี4เหล่า ต่อให้เราทำดีกับเขาแค่ไหน แต่คนที่โดดเด่นขึ้นมาปกปิดความผิดที่พี่นิชาเนี่ยนะ เธอเป็นฆาตกรเลยนะครับ He's so brave standing up to teachers like this. เป็นเด็กที่มีคุณค่ายังไงล่ะ ผมว่ามันไม่แฟร์อะ ความแฟร์มีประโยชน์อะไร จะไม่ยอมให้เด็กที่มีศักยภาพต้องหมดอนาคตไป เพราะคนธรรมดาเด็ดขาด What a terrible mindset. ผมให้โอกาสกับคนที่คู่ควรต่างหากล่ะ That completely undermines everyone else's worth. A life is a life, regardless of what powers you have. ผมตัดสินใจให้คุณเป็นหัวหน้าห้องคนใหม่ ปล่อยวางซะ ผมอยากให้คุณเชื่อในระบบนี้ แล้วมาช่วยผม Did he just use something on him? ไม่ครับ Oh? ผมไม่เห็นด้วย Did he just try to use his potential on him and it didn't work? ผมเชื่อว่าไม่มีใครมีค่ามากกว่าใคร ยิ่งผอเลือกแต่เด็กเก่ง แต่ทอดทิ้งคนธรรมดาไป มันยิ่งทำให้ทุกอย่างแย่ลง Yeah, God, look at all the violence that has ensued. ไม่เจอกันเลยนะเว้ยตั้งแต่ไปอยู่ห้องกิฟต์อะ Oh my God. เป็นไงบ้างเนี่ย Wait, he doesn't remember. He has the เป็นไร scars. ปะเนี่ย ผมมีวิธีของผมอยู่ Oh, ระบบของผม ไม่มีใครทำลายได้อยู่แล้ว that was a threat. Was Wave listening to that? แอบฟังอยู่สินะวสุธร Ah! ผมผิดหวังในตัวคุณมากนะ Jeez. Oh my God. คงไม่ทำให้ผมผิดหวังอีกนะ I hope it's not Bang that he's mad at though. He has to be mad at the director and the system. Whoa. วันนี้ที่โรงเรียนเกิดเรื่องวุ่นๆขึ้น ข้อมูลวิชาการของเด็กนักเรียนทั้งโรงเรียนเนี่ยถูกขโมยไปหมด จะให้ผมช่วยตามหาคนร้ายเหรอครับ ทำอะไรแอดวานซ์ได้แบบนั้นน่ะ ก็มีแต่มึงเท่านั้นน่ะพวกมึงก็เชื่อในแบบที่มึงอยากเชื่อกันน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวดิเวฟ นี่พวกแกไม่มีหลักฐานเลยอย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปกันไปดี เวฟก็เพื่อนห้องกิฟต์เหมือนกันนะเว้ย เราเป็นตัวปัญหาจริงๆกันแหละ ต่อให้เราพูดให้ตายแค่ไหนอะยังไงเราก็เปลี่ยนมันไม่ได้หรอก Oh, Wave episode. ว่าเราไม่ได้ทำอะ Oh. So
So it looks like we are getting a wave-centric episode next week. And based on that ending scene, it would make sense for it to be a wave episode next week. Wow, I hope this is like the start of him coming around, because he heard that whole conversation. He heard how Bang opposes all this. He isn't down for the system at all. He doesn't care about being the head of the class, even though he is now. I hope this makes Wave realise that Bang isn't the bad guy, and it's the director and the whole system in general. And, you know, learn to become Bang's friend or accept him in some way, not being at loggerheads all the time. Very interesting that the school would use that real case, which is like a dark dive into the history of the school. I'm surprised they'd let their students know that that actually happened. Like, Miss Ladder was involved and she's still employed there. Like, they basically exposed their wrongdoings as a school in that, but then they don't see it as wrongdoings. They're like, oh, see, look, we protected this girl who was a gifted student, so we will do anything to protect you. You're in safe hands. We will always safeguard you over everyone else, which is awful. I completely agree with the way that Bang feels. Like, there must be some kind of balance they can have where they still have the gifted program, but also treat their other students like normal people. Like, the jealousy, they showed in that montage, the jealousy that still ensues in this school, even though they are safeguarded and segregated. There has been so much violence across this series, and a lot of it is rooted in jealousy because the gifted students are treated so much better than everybody else. Why? They don't deserve it. They have special powers, and yes, they should have an extra class to learn them if they want to, that is. I think they should get the choice on whether or not to expand their powers, because not everyone wants to live like this. Like, maybe Gon doesn't want to be awake all the time and learn how to utilize his power. Maybe he just wants to go back to his normal life and sleep. But the setup they have now is so deeply unfair. It's like a commentary on society, this system that's employed, and we know it's wrong because we've seen how segregation has gone down in history, like with segregating white people and black people, and how wrong and awful it is that certain people are treated as subhuman and inferior people compared to other people who have a certain characteristic. Like, segregation is never going to be right, no matter how much they justify it, that these are the children of the future. All of those children in that school are children of the future, not just the ones who have superhuman potentials. They completely protected Nicha after she killed Whippery, and she is like the face of the gifted program. She is the first gifted program student, the big success story. If it were the other way around, like we saw that Whippery had poisoned Nicha and they had her like up on the rooftop ready to punish her, I'd dread to think how they would have done it. How would the school have punished an ordinary student on their own if, you know, Nicha hadn't gone up there and killed her first? But yeah, it really was not right, and I loved the format of this episode, that it was part of their exam, and seeing the points go up and down as well. That was a big twist, that it was still ongoing even when Bang was looking after the midterm was supposedly over. I'm scared for what Wave is gonna do. I can't believe the director said he was disappointed in Wave. Wow. And then he went in complete rage meltdown mode. Oh my god. And I wonder who it is going to be that steals the files next episode, because I kind of believe Wave saying that it's not going to be him. I'm already theorizing about the next episode. But yeah, someone steals a load of files. My first instinct was immediately, that's Wave, because he's just, you know, turned into the Incredible Hulk. He seems to be getting frustrated that no one is believing him, so, you know, I'll choose to believe him for now. That's it for today, guys. Thank you for watching my reaction to episode 8 of The Gifted. If you want to watch my uncut reactions to The Gifted, the link to the Patreon page will be in the description below. Leave a like if you enjoyed, and I'll see you next time for episode 9. Bye!